Nakimwateba. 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 Again, tonta manya. One time wa yugo sine yane ya Ruto kerata yoga njeti ko matebia tari anko yane tari tata tari mama kago chaga acheru anerere ntoigwana ine kago chaga acheru anerere onyata kwiru anerera inu ko matereri njene yane ngo gende yagata to abana ba minto ga kinje ntige nje tiga ko chande kanche yane ne yagata to ngo genda bono iya ya moko nyakoteba njene ntakana tiako nyakonchanda tata njeti ya minte moko nyakoraga ere biya go sere bobe ose mwateba William Ruto ose William Ruto mwateba aikaro kondigere nje William Ruto njena kingoro kwa William Ruto kago chaga motebie bimoko motebia mokura aga igoro ya wanta akime njeti nkoge chikupi nje bono William Ruto ali mokane William Ruto ali mumurominto William Ruto ali nkiyoko nyakocha ane batebi egento kende nocho mwana oyo minto koro ku Fred Matiang'i inche na Fred Matiang'i etokorwe wodi yemo manya ini mwezi mamurega intu abagirango tra inche nere kwanza oyo ne kazi yane na batebi ne barara ere biya go sere bobe oyo ne kazi nyane ngochare ga batebi go sakane bono moko nya gotobangero muchio itonto maite na kitogo kore binto byaito ni manyete na kingocha gokora ni maite muchio ito na kiokoba ni maite na kinkoro sie nyomba ya ito ega ndere gochi motu abwe ere biya go sere bobe omwa mama omwa aba Fred alwete kenyore kemo kia minto so abangumbwera ali na seite ke ngumbweke tiga go tueta ni tafadhali bitina bya itonto maje na kitoko banga to bana kitoko banga lakini bono nta etemba boli abana wa mintege nteke mo gioka mbora bono tuanchira ndire toigwanane bono nta eteko baboli nteke mabara ibons mutene muikaransta ga mutu abange abana wa minto ababa ikaransta ntare kukwana bagusiboka yani kere wiki ekera yaera ababonsi pino na ekera toko genda chirali tuakwana kibagendi gisairo nabachumba ababonsi onde tayo no yo motor ko ngakere simyon tengo mwana minto moina abwe gento ketenkerenta ketenkonyango na mokonya moina abwe gento kerenta ketenkonyango batei bakane no barega baba ikaransta ekera bantebirie ne karakari na bakonya nkamanya ko batebiga abana ba mitro kiko batebiga omongwano yokoro nabone kara banta abari ko rusubwe committee Osoro bagacha nka make sure ayenko rusuku arenge committee ngakurwanirira ukabero ayenko rusuku arenge the same aye akarusuku abo chairman lakini ngakurwanirira health no manyete aya omwana minto senator ngotebi kwanza pore kwae nilimamo mino na maskania manene na akoruseria gosi na intu ntomanyete gae kerote ne ine ga omwana minto intu bono ntobu atinguru ntomore mna mutagete bono ngendo ke otra akore ntomore bono ngendo ke otra akore egendo kyo kango kote omwana minto kwae nilimamo mino na maskani